kui sa loed neid lehti, no hoia pead kinni, no kuidas jälle kõik läheb paremaks ja üldse Eestis on juba hea elu, et seda sa muidugi tead, et Eestis inflatsiooni ju arvustatakse ka majanduskasvu hulka, nii et mida suurem inflatsioon, seda rikkamad oleme, aga kuidas meil siis veel saab majanduslangus selles olla, nii et... Tervitus kõikidele vanglaplaneedi jälgijatele ja mul on hea meel tervitada jälle Maik Kalamust. Tervist! Maik, sinu viimasest Eestis käimisest on nüüd juppa aega möödas ja kohe on ka ukse ees ka Europarlamendi valimised, kuhu sa siis samuti oled oma kandidatuuri üles seadnud. Et ole ja räägi natuke, millised sellised viimased suuremad arengud on ja kuidas näiteks hetkel läheb MTÜ konservatiivsel Eestil? No arengud on sellised, et iga päevaga ütleme, ka nende vale uuringute järgi minu toetus tõuseb. Et noh, selge on see, et neid uuringud ei tasu mitte kellegil tõsiselt võtta, et see on puhtalt noh, süvariigi mäng ennem seda valimisi, et pärast pole näidata, et jah, näete, uuringud näitsid samamoodi. Ja noh, minu ise, ma võiksin siin ütleme, teha kihlveo, näiteks teeme sinu endaga Peetriga kihlveo, ma ütlen, et EKRE ei saa mitte ühte kohta. Et kui praegusel hetkel on nende toetus on 13,5 ja neil on vaja ühe koha jaoks saada 12,5%, siis küll süvariik selle läbi mängib ja selle 1% sealt kudagi maha kraabib niimoodi, et lõpuks jäävad ainult liberaalid sinna parlamenti. Et noh, see e-häältega ei ole mitte mingi probleem seda teha. See on nalja teha, kirjutada jälle mingisugune 50 või 100 000 inimest kuskilt juurde ja see asi ongi läinud. Või leida siis mingi piroosini tauline asi, et noh, see on minu niisugune plaan, et noh, kahte kohta see, noh, nalja teha, et ei saa. Aga rääkides siis noh, minu toetuses siis nagu näed, isegi ERR, kuigi ta lubas minu valimisreklaami avaldada, siis lõpuks ikka ütles, et ikka päris kouser ei ole, et keegi oli kuskilt ütelnud, et ei lähe läbi see asi. Et õnneks ma olen Vikerraadiosse ja nüüd ka Raadio 4 saanud natukene intervjuusi anda, aga üldiselt on suhteliselt nagu vaikus, et aga noh, eks me siin tegeleme reklaamiga edasi ja noh, näha on, et toetus tuleb igapäevaga juurde, et ma saan e-maile, noh, ikka kümnetes ja kümnetes e-mailides, kus öeldakse, et ära anna alla, et see läheb võitlusesse. Kusjuures on inimesed, kui mul on niimoodi küsinud, et kuulete, aga kui juhul, kui sa ei saa siis sinna parlamenti, et siis minu hääl läheb kaduma. No ei lähe kindlasti kaduma, et see hääl, mida te annate, seda ma saan ju kasutada selle sama e-valimiste võitluseks, et see ongi see asi, mille pärast ma üldse sinna kandideerin, et no, mind ei huvita seal 5 aastat kuskil sokke kududa, et no, ma lähen ikka reaalselt asja tegema, et kui vaadate, mis... Need eelmised, nüüd Europarlamendi inimesed suurt korda saatnud on, mis on Eesti elu mõjutanud, siis nagu ma ei tea mitte midagi, et Jaak Madisson on küll kõnesi pidanud, aga kui palju sellest nagu Eesti elu muutunud on, see on ise asi. Ja noh, ülejäänud, ma ei tea, seal ei üldse mitte midagi teada, et noh, kõige hullem on Marina Kaljurand, et noh, pidi kõige populaarsem kommunist olema Eestis, et aga 7% nagu tahab tema poolt hääletada, et tulge taevas appi, et see on... kõige hullem komu, keda ma elus näinud olen. Tema oli siin Ameerikas, oli siis suursaadikuks. Ja mis tema tegi, oli see, et kui tahtsid Eesti passi vahetada, siis pidid ette näitama kehtiva Ameerika viisa või siis green cardi. Milleks, mille pärast, kuidas see üldse Eestiga seotud on? Ja siis oligi nii, et paljud eestlased siin ei saanudki, kas neil olid asjad olid ootamas, nüüd kas green card oli ootamas või siin immigratsioonis asjad ootamas, et ega siin ju asjad käivad ka ju aastaid ja aastaid, nii sa oledki ilma dokumentid, et ja sihukene inimene siis on kõige populaarsem ja noh, mida ta teinud, mitte midagi teinud ei ole. Nii, aga kui me nüüd räägime sellest MTÜ-st, siis MTÜ-s on veel selline asja, et meil on asjad veel äriregistris, need tahtsid aina rohkem dokumente meie, kes saada, mida me ka saatsime, nii et selle nädala jooksul peaks saama ära kinnitatud siis uus juhatus, ja Mart Kallas peaks siis olema lõplikult lahkunud. Nii et sellega seoses ongi niimoodi, et tegelikuses me ei ole saanud 4 kuud ju absoluutselt raha seda kasutadagi. Ja kõik need arved, mis on tulnud nüüd Taaniel Mereäärele seoses e-valimistega, e-valimistega võistlusega, olen mina maksnud siis omast taskust kinni, et asi seisma jääks. Et noh, eks see oligi võibolla paljude mõte see, et hoiame siis natukene... Need asju kinni
ja see asi kaob ise ära, aga no, et asja seisma jääks, siis ma maksin omast taskust need arved kinni. Et, no, eks see sellised vaata need petised teevadki, nagu Rene arvab, et no, see, nii ta on, aga meil saavad asjad nüüd selle nädala peaks saama kindlasti nagu ühele poole siis Kertu Luisk ja Janek Tauts tulevad siis juhatuse liikmeteks, meile tulevad pärast pole veel juhatuse liikmed juurde ja me teeme selle lahja põhjalisemaks ja no sellest hetkest, kui me saame nüüd juhatuse ära kinnitatud, me saame asjaga anda nüüd Euroopasse sisse, et seda on paljud oodanud siiamaani ja me oleme hoidnud seda võimalikult katte all, siis no oleks see asi nüüd varem juhtunud see juhatuse liikmete kinnitamine oleks me saanud juba selle nädalal selle asja sisse anda, aga loodetavasti saame selle teha järgmine nädal. Nii et no, ütleme niimoodi, asjad käivad ja suuremad paugud on tulemas, et usun, et siis paljudel nendel, kes nii nimetatud kriitikutel ja asjatundjatel jääb suu lahti sellest. Et. Ja muidugi Taaneli asi läheb edasi, et kui inimesed siin, no meedia ei taha sest kuidagi rääkida, aga Taanel on nüüd siis 3 kuud asja ajanud, tema kaasus on sellega seoses, et 2023 e-valimiste hääled olid antud siis aegunud sertifikaatidega. Seda, et sertifikaatid ei olnud kehtivad. Et samamoodi nagu annad digialgirja, siis kui digialgirja annad, siis peab sertifikaat olema kehtiv. Kui ta ei ole kehtiv, siis automaatselt see algirja ei kehti. Ja samamoodi valimistega, et kui sa andsid nüüd valimistel hääle ja see sertifikaat ei kehti, siis on loogiline, et see hääl ka ei kehti. Nii et tegelikult need 2023 valimised noh, võideti paperhäältega EKRE poolt. Noh, nali naljaks, aga eelmedal visati siis Taaniel Mereäär EKRE-st välja tagaselja ilma ühegi seletuseta juhatuse otsusega. Nii et inimene, kes toob nüüd väga reaalselt toob EKRE võimule visati siis EKRE-st välja. Ja eks no, Taaniel on pikka aeg olnud seal liige aktivist ja loomulikult selline asi, et tagaselja kedagi välja visatakse isegi mitte mingisuguseid seletusi andmata veel vähem lasta end kaitsta. No kuluaarides räägitakse, et ta visati välja sellepärast, et ta oli mingisugust minu artiklit jaganud Facebookis, aga no, ma ei usu, et sellise pise asjaga keegi võib välja visata nii, et suurem osa EKRE inimesi peaks ju siis välja visatud olema. Aga kindlasti Taanelil on natukene, ütleme, ta on pettunud ja ta üritab siis vastavalt juristidega asja korda saada ja usun, et EKRE ta ennistab, et see oli kindlasti, ma usun, nendel näpukas, mida nad tegid, et selliseid aktiivsed inimesi on vaja inimesi, kes panevad pea pakule, kes aitavad Eesti riiki, kes aitavad Eesti konservatiive, sest et tema on ju täielikult üksindal täielikult löögi all selle e-valimistega seoses, et soovitaksin EKRE tegelikult tulla Taaniel Merere selja taha ja aidata teda ka nii nõuga jõuga, mitte niimoodi jälle mingisuguseid kaikaid kodatesse visata, no, mida ei ole kasu mitte kellegile. Ja vaat ma just mõtlengi, et Taaniel Mereäär, sa ju teatad isiklikult, ta ei ole mingisugune väga selline häälekas, skandaalne inimene, kes siis nüüd räägiks siin kuskil midagi väga siukest, mida võiks nagu nimetada jälle ka mingi Kremli meelseks jutuks või mingiks siukseks, et ta tegeleb lihtsalt nende e-valimiste asjaga ja nüüd on ta siis nagu välja visatud erakonnast ja siis ma saan aru, et olukord on selline, et ta visati välja ja siis nüüd otsitakse põhjust, et miks ta välja visati. Ja no, eks see nõuka ajal täpselt need asjad käisiki täpselt niipidi, et ennem leiti inimene, siis leiti põhjus. Et noh, ütleme, EKRE-s olemine tegelikult ei ole privileeg, vaid asi peaks ikka teistpidiselt olema, et ei ole nii, et me anname sulle võimaluse, et sa saad olla siis mingisuguse eliitgrupis. Et noh, see asi ikka ei käi niipidi. Et miks nad nii teevad, see on aru saamatu. Et loodame, et Silver Kuusik suudab hakata midagi muutma seal, aga noh, kus juures võin veel rääkida seda, kui ma käisin Eestis. Ma ei taha EKRE väga palju nagu, rääkida, aga kui viimase aja rahaskandaalidega, siis see reklaami kantimine, mis on, kui mäletad Rahvaliitu, siis Rahvaliit leiutas sellise sõna nagu jokk, juriidiliselt on kõik okei. Et noh, täpselt see reklaami asi ongi niimoodi, et nad lasid siis läbi riiuli firma raha ja skimmisid, ehk võitsid sealt pealt siis oma kasumi
juriidiliselt see on, noh, ütleme niimoodi, jokk, aga moraalselt on see täiesti absurdi, noh, no, kes sellist asja teeb. Muidugi, kõik teised erakonnad teeb täpselt samamoodi, et ega seal muud mingit vahet ei ole. Aga üks asi, millele veel asi nagu pööramat on ja mida minule räägiti, nii et ma ei saa väita, et mina kõike täpselt tean, aga Ekret öeldakse, et tema on Ekre pank, ehk Ekres siis ütleme juhatuse liikmed pidid võtma see laenusi, suurte suuri summase laenusi üksteisele andma ja no, nende tagasi maksmisega pidi probleemid olema. Kas see on tõsi, ma ei tea, küsige ise seal juhatuse liikmete käest, teil on rahva kohtumised, küsige, mis teil seal täpselt toimub, kas tõesti on Bank of Ekre tegutseb ja kas üldse on nagu siis erakonna asi rahasi laenata ja rahadega mängida. Mm-hmm, jah, no Ekre teemal jah, lähme kohe edasi, aga ma ka kuulasin otse uudiste majast või mis iganes saade oli, kus siis ka Mart Helme ja Jaak Madisson siis rääkisid ka, küsiti nende käest siis erinevaid küsimusi seal Europarlamendi valimiste kohta ja pool tundi nad seal jahusid, aga mitte ühtigi sõna e-hääletusest, aga mitte midagi sinna poole ka, et räägiti ka meie enda riigikogu valimistest ja mida peaks tegema ja kõik, aga see jutt ongi nagu sõike, et noh, laev hakkab põhja minema, suur auk on laeva põhjas ja siis mingid tüübid räägivad, et kuule, et aga kelle me kapteniks paneme, et noh, me ei saa mitte midagi teha, isegi kui Ekre oleks kõige parem erakond maa peal ja kõik usaldaksid neid ja kõik valiksid neid, nii kaua kui see valimiste süsteem säilib, meil ei ole mitte midagi teha. No jah, ütleme jällegi on üks dokument, mis minuni jõudis, ma võin sulle pärast pole sellega edasi anda, on siis kindral Aleksandr Einsen saatis siis 2004 aastal saatis Arnold Rüütlile märgukirja, et ta ei paneks siis Mart Raski võimule ligidale, et sellega seoses me kinnistame eluks ajaks Reformierakonna võimu ja me kinnistame siis e-valimised, aga noh, ikkagi lasti Märt Rask võimu juurde. Nii et ustav kommunist, paljude lemmik, Ekre au esimees on isiklikult siis ju allakirjutanud paperitele, mis kinnistas Reformierakonna võimu ja e-valimiste no, jätkumise. Et kui seda paperit poleks tema alla kirjutanud, siis oleks meil hoopis teissugune Eesti. Et, no, nii et ma arvan, et sealt Rahvaliidust pole midagi Ekre head kaasa saanud. No, tuleb veel meelde seda, et kui 10 aastat lubatakse sulle seda, et me tegeleme e-valimistega, no nüüd on 10 aastat möödas. 10 aastat pole midagi juhtunud. Mina alustasin asjaga siis jaanuarikuus, veebruarikuus. Minu käest küsitakse igapäev, no kaugel asjad on, no miks, kas on juba lõpetatud või? No, kas te olete nagu soojad peast või? Meil on vähemalt reaalne asi käimas koos Daniel Mereäärega. Me käime konverentsidel üle Euroopa, räägime nendest asjadest, räägime avalikult. Kas ole kuulnud mõnda Eesti poliitikut rääkimas välis telejaamale või te välis konverentsile Eesti e-valimistest? Mitte keegi ei ole seda teinud. Ja no ma räägin, et nad ei suuda oma saateski midagi välja öelda selle kohta konkreetselt, et see ei ole üldse nagu mingisugune probleemgi. Jaa, aga no sellised need poliitikud ongi ja sellised need karjääripoliitikud, et no vaata, nende jaoks on see 9-5 töö, nad käivad tööl. Mida vähem sa teed, seda vähem saab minna viltu. Enne valimisi jälle luban, noh, kui sa loed neid lehti, no hoia pead kinni, noh, kuidas jälle kõik läheb paremaks ja üldse Eestis on juba hea elu, et seda sa muidugi tead, et Eestis inflatsiooni ju arvustatakse ka majanduskasvu hulka, nii et mida suurem inflatsioon, seda rikkamad oleme, aga kuidas meil siis veel saab majanduslangus selles olla, nii et tegelikuses see olukord on palju jubedam, et kui sa räägid sellest nüüd titaanikust, noh, siis see täpselt nii ongi, et pool on juba vee all ja üleval veel pidu käib, ma arvan, et seal üleval nad üritaksid siis veel mingid hõbekafleid ja lusikaid varastada endale taskusse, et kui juppavad üle selle parda, et äkki jääb midagi endale ka, et noh. Jah, täpselt, jah. Ja inflatsioonist rääkides siis see jutt juba, no võib-olla siis hakkavad arsti rääkima midagi sellist, et ma ei tea, suremus tõstab iivet või midagi sõikest, et no siin no, täiesti lauslollust ikka juba tuleb suust välja, kui kuulad, jah, et
Jaa, aga sa oled nüüd uuesti ka Eestisse tulemas, ma saan aru, et mis sul siis täpsemalt kavas on? Jaa, et nüüd kohe nüüd paari tunni pärast ma olen lennukile lendan Budapesti. Budapestis on meil siis esimesel juunil on meil rahumars. Et rahumarsil siis ma olen koos Viktor Orbaniga seal esireas esindamas Eestit. Et loodame, et äkki Eestist teisi konsertiive on veel seal, kes on rahu poolt, aga noh, ma ei paneks suuri panuseid sinna. Teisel õhtul ma lendan Eestisse, kolmandal on siis Viru hotellis Tueto konverentsisaalis on meil siis rahvakohtumine kell 6 õhtul, et kõik on oodatud sinna ka oma küsimustega. Ja noh, ütleme, see ongi nüüdkene viimane suurem kohtumine rahvaga ja ma loodan, et sinna tuleb palju inimese kohale ja kes tahavad siis teada, mis plaanid on ja kuidas meil siis e-asjadega lähevad, et ütlengi seda, et minu number üks asi on see e-hääletus. Kõik teised teemad on nii tagasvõidlikud ja noh, nendest võime rääkida, aga niiga, kuni meil on see e-valimised, siis noh, siin ei ole mitte midagi muud teha, selle vastu tuleb võidelda. Sellega seoses edasi me saame endale korraliku valitsuse, me saame ka võibolla iseseisuse tagasi. Aga nii kaua, kui e-valimised on, siis ei ole mõtet nagu millestkist muustki nii väga palju rääkida. Mm-hmm. Ja üks teine asja on ka see valimissüsteem, et Europarlamendi valimised, ma olen saanud aru, et need ongi nagu nii-öelda siis isikuvalimised, eks ju, et see, kes kõige rohkem hääli saab praegu ju käibki EKRE-s ka see kemplemine, et Madisonil on natukene suurem toetus või päris palju suurem toetus kui Martin Helmel, et see tuletab jälle muidugi natukene seda ütlust meelde, et kui valimistest midagi sõltuks, siis oleks need ammu juba ära keelatud, eks ju, et sinul on nagu selles mõttes olemas konkreetne plaan, et mis eesmärgiga sa lähed sinna Europarlamenti, et noh, lihtsalt näidata, kui fake see e-valimiste süsteem on ja midagi selle vastu teha. Aga miks see ülejäänd seltskond sinna ronib, ma ei saa nagu päris hästi aru, et ega noh, riiklikult seal ju midagi nagu teha ei anna, et siin EKRE on ise rääkinud, kuidas peaks ootama, et see Euroopa Liit lihtsalt ise kokku kukub, nüüd tahavad ulud sinna saada, noh, ma saan aru, et nad tahavad selle koostööd teha mingisuguste teiste konservatiividega, aga ma ei tea, oled sa näinud, et on see kuskile viinud üldse? On neil mingisugune plaan, nagu nad sulle kuhugi ette heidavad, et sulle ei ole plaani? No, ütleme, EKRE on välispoliitiliselt ülimalt nõrk. Kui Jaak Madissoni seal ei oleks, siis noh, nad isegi ei oska suhelda teiste riikide konsertiividega. Ainuke asi, mida nad oskavad, on plärtsuda ja veel rohkem tüli üles teha. Et noh, see on niisugune... Võibolla see konnatiigi probleem, võibolla tõesti, noh, nad lihtsalt arvad, nad on selline eliit või noh, aga maailmas need asjad nii ei käi sellist plärtsumist, vaid ikkagi on diplomaatia. Et noh, miks nad sinna minna tahavad? Noh, soe koht, noh, saab jälle pikalt. Noh, ütleme, küsin sinu käest, noh, 2019 olid Euroopa parlamendi valimised EKRE-liga, seal EKRE sai ühe koha. Nad teadsid väga hästi, et e-valimisi ei tohi kasutada Euroopa Liidu parlamendi valimistel. Miks nad seda ei vaidlustanud? Miks nad ei üritanud mitte midagi teha? Seal on olemas rahad, mida sa saad kasutada, ütleme, õigusabiks, ütleme, advokaatide jaoks. Seal saad täiesti kasutada, nii et EKRE-l poleks see sentigi maksma läinud. Miks midagi ei tehtud? Nii et, noh, see kõik on... Potjomkin, see kõik on ainult näitamine. Iga valimised kogu aeg lubatakse, no nüüd pagan mehed hakkame tegema, nüüd võtame jalad välja. Ja siis kui läbi, no ei tea, ei saanud, no üritasime küll ja no pagan, no. Ja siis kui keegi teine, näiteks mina hakkan midagi asja ajama, siis öeldakse, et ei, et kurat, see mees küll ei tohi midagi teha, et kindlasti on petis, kurat. Jaa, aga ikkagi jälle jõuame sinna samasse kohta, et tundub, et see erakondade aeg hakkab natuke nagu läbi saama, et no mina näeks ka seda asja ikkagi rohkem niimoodi, et isegi kui meil sama süsteem säilib, siis vähemalt peaks olema üksik kandidaatidel mingisugune võimalus ja võrdne platform, et sinna nagu sisse pääseda, sest nii kaua kui erakonnad jah ülevalt dikteerivad, siis nad praegu meil ju kõik erakonnad toimivad ju täpselt ühte moodi, et mis vahet seal on, võibolla isegi mõni erakond, võibolla EKRE ka alguses oli väga selline
õige missiooniga ja läks sinna ja tahtis midagi ära teha, aga noh, näha mis moodi, ma ei tea, kas nad on siis kuidagi konksu otsa võetud või on neil mingisugused muud luugered seal kuskil kapis, miks ja kuidas saab neid kontrollida, aga noh, näha on, et see nii ei tööta ju, võideldakse ainult enda positsiooni ja võimu pärast ja see võim tundub, et päris kergesti on ka, noh, saab pähe lüüa inimesele. Ja no nii ta on, et kui sa mäletad rahvarinnet omal ajal, seltsimees Soorus 88, kes siis Eestis sai nende rahvarinde inimestega kokku, kes seal põhiinimesed olid. Ma ei hakka nimesi nimetama, aga no, ütleme, nad olid ikkagi tipkommunistid. Niimoodi, aga kes siis need parteid tehti? Parteid tehti nendest samadest inimestest, kes olid siis rahvarindes. Nii et rahvarine, need samad kommunistid tegid endale siis parteid ja hakkasid siis demokraatid mängima. No peale ERSP. No, ja kui sa vaatad edasi nüüd edasi rahvaliitu, rahvaliit siis liitus EKREga, suurem osa nendest liikmetest on ju rahvaliidust, et noh, mida sa tahad, et seal saama hakkaks? Ja võid joonikus itta kokku kraapida ja öelda, et see on kook, aga no ei ole noh. No jah, et need ideed ja asjad, et see on ikkagi kõik jääb vanamoodi, kõik jääb ikkagi kamraadlusega, ikkagi ülespoole võetakse ikka aina lollimaid ja lollimaid sõdureid, kes see käsku täidavad. Ja no üldse tegelikult on imelik, kus ma hakkasin siin mõtlema. Kui ma käin nüüd, ütleme, välisriikidesse on konservatiivide juhtide kokku, need on oma ala nagu spetsialistid, doktorid, magistrid. Aga kui sa vaatad nüüd EKRE't ja neid seltskonda seal, siis tekib küsimus, et nagu, kus need kõige targemad vennad on. Kui me valitsusse saame, kes sinna tooli peale läheksid? Ma ei näe neid inimesi. Et noh, võibolla Silver Kuusik oleks üks targemaid vendi seal, aga mis need ülejäänud teeksid? Noh, ma ei näe seda ajupotentsiaali, et kuskil on midagi väga valest läinud. Ja nüüd rääkides erakondadest, ma leian ka ise, et erakondade aeg on täiesti läbi, kui ma käisin Eestis, suhtlesin erinevate siis liitudega, väikeste erakondadega. Iga üks suudab oma poole kiskuda, iga üks teeb oma pisikest asja. Ja kui rääkida, seal on üks, et imelikud fundamentaalsed asjad, millega ei taheta nagu nõus olla. Aga kui me saaksime selle pundi kokku teha nii nimetatud uue rahvarinde, nii nimetatud, kus meil oleks, kui sa vaatad vanat rahvarinnet, see oli ju täiesti konservatiivne üritus ja mis nõudmised olid ju? Noh, oma riik, oma raha, vabadus, immigrandid välja, noh, täpselt see sama, mis praegu vaja on, aga praegu ütles, on ekstreemne. Kui see sama platformiga praegu edasi minna ja panna sihiks, et meie number üks siht on siis e-valimised ära lõpetada, number kaks Eestile iseseisvus taastada, no ma usun, et suurem osa konservatiivid peaksid siis ühinema meiega. Ja jätma need pisiasjad kõrvale. Me oleme 80%, me mõtleme täpselt ühte moodi. Ei ole mõtet seda nüüd väikest protsenti seal selleks nüüd rajuda, nii nimetatud kivise rajuda, et nüüd me ei saa koos edasi minna. Teeme koos plaani edasi ja erinevad ideed ongi hea, saab edasi minna. Ja nüüd on tulemas siis kohalike omavalitsuste valimised. Me võiksime vabalt terve eestilise nimekirja teha. Meil ei ole selleks vaja parteid. Selleks on vaja ühing ainult. Ja koos töötada, ise teha koos nimekirjad, koos teha siis vastavad suunitsid, kus pidime lähme ja seda täitma hakata. See on täitsa reaalne. Me päeva pealt me oleksime kõige suuremad tegijad terves Eestis. Aga noh, nii kaua kui iga üks üritab oma nurgas midagi asja ajada ja ei taha teisega kuidagi suhelda sellepärast, et on mingisugused pisikesed lahkarvamused, mis ei ole üldse, ütleme, noh, põhilised Eesti jätkumise suunas, siis noh, niimoodi me edasi ei saa minna. Ja noh, ütleme, parlamendi valimised on veel kaugemas tulevikus. Küll me selleks ajaks juba süsteemi välja mõtlema. Äkki me suudame selleks ajaks juba e-valimised ära lõpetada. Äkki me suudame juba midagi tõsist muuta, äkki suudame teha selleks ajaks juba rahva küsitluse. Et noh, need varianti on, kui me praegu tegutsema hakkame, sest vaata, mis Eestis toimub. Majandus on ikka täiesti umbes. Elektrihind on ju, noh, absurd kallis.
sõda Venemaaga, ma ei tea, kui palju te Eestis sellest asjast praegu hetkel räägitakse, kuid olukord on ülimalt ohtlik. Need, ütleme, Venemaa ja siis USA vaheline konflikt on iga päevaga aina reaalsemaks saamas. Kui me praegu midagi ei muuda, no, siis Eesti ongi lahingutanner ja ongi siin lõppmäng. Ja samamoodi fosforiidiga. Kui see kopp maasse läheb, ongi nii. Meil on vesi otsas. Me hakkame kalli hinnaga enda vett ostma. Ja no, siin ongi, siin on nii suured asjad on kohe juhtumas, et kui midagi ette ei võeta ja praegu ka ei järgata ülesse, siis kahjuks Eestiga on lõpp. Ja ei tea üldse, mis siin saab, et mitte ainult Eestiga, vaid kogu see asi läheb kuidagi väga sünges suunas. Ja no, Eestis tõesti, eriti majanduslikult on suudetud inimesed nii kinni pitsitada, et no, väga keeruline ongi inimestele midagi teha, täiesti aru saadav. Et, ja sõjakoha pealt, no, USA's on ka ju presidendi valimised tulemas, eks ju, Trumpi toetus on päris suur ja see oleks eestlastele ju väga kasulik, kui Trump suudaks uuesti presidendiks saada. Sest ta on ju lubanud ka suurema sõja ära hoida, eks ju. Aga kuidas seal Ameerikas praegu üldse selles mõttes need meeleolud on, et kuidas inimesed näevad seda asja, kas Trumpil on võimalust või teevad globalistid kuidagi niimoodi opsti ära, et ei ole? No, jah, no, ega siin on selge see, et praegu sel hetkel on Trumpi või Trumpi nagu siin inimesed mul käsivad ütelda. Et toetus on no, pea 60%, see on selge, et ta on no, kindlasti võitmas. Ja nagu ma eelmine kord ka rääkisin, siis Joe Bidenit võib aidata ainult sõda. Ja kõige parem oleks siis sõda Venemaaga, kui on sõda Venemaaga, siis automaatselt on sõja olukord ja valimised jäävad ära. Nii et no, see on väga, väga reaalne variant. Aga üks asi, mida eestlased nagu ära unustanud on ja mille nimel me tööd teeme oma Ungari ja Poola kolleegidega, et ma loodan, et kei ükski konservatiivi hakka jälle siin kuskil mingi kiilu sisse lööma. Aga meil on plaan ühiselt, et me siis soovime, et meie riikidesse tuleksid koheselt korralikud konservatiivsed siis USA saadikud, suursaadikud. Et koheselt see nalja ära lõpeks. See LGBT raha külvamine, see valitsuste no, piiramine nende liberaalsete asjadega. Et loodetavasti on nii, et kui Trump saab võimule, siis päevapealt vahetatakse välja vastavate riikide suursaadikud ja pannakse siis ütleme korralikud konservatiivsed suursaadikud sinna ette otsa. Aga no, sellest plaanist ma praegu väga ei tohi ette rääkida, aga ma arvan, et selle saate juba paari nädala jooksul teada, mis siin toimumas on. Mm-hmm. Jaa, on sul veel midagi olulist, mis peaks ära rääkima just sinu enda kampaania kohta, et kuidas inimesed siis, noh, sinu hääletamine või sinu valimine siis sinna on selline nagu protesti hääl, eks ju, et ega see sinna kohale, ma saan aru, ei kavatse minna, sinu eesmärk ongi lihtsalt seda e-valimiste süsteemi siis paljastada. Jaa, no number üks, nagu ma ennem ütlesin, et kui te ei saa paperi peal hääletada, hääletage siis internetis, aga internetis tehke siis kuvatõmmis ja saatke see kuvatõmmis mulle valimised@eestieest.com, et seda me kohtuses saa kasutada, kuna Eestis saab seda häält muuta, aga meedias seda me saame kindlasti kasutada ja noh, näidata, näiteks kui väidetakse, et minule tuli 1000 häält, aga mul on, ütleme, väidetakse, et tuleb näiteks 100 häält, aga tegelikult on tulnud mulle, ütleme, 1000 kuvatõmmist, siis on selge see, saab meediasse minna näidata, et noh, see on absurd, noh, see statistiliselt ei ole võimalik. Ja eks nad üritavad igate pidi minu häält ja asja nagu siis summutada, aga noh, nad ju, ma usun, miks nad niimoodi rabelevad, miks nad nii närvis on, ongi see, et nad näevad, et keegi on reaalselt asja ette võtnud, keegi ei karda neid, keegi läheb asjaga edasi ükstas kõik kuidas. Ja teistpidiselt on niimoodi, et isegi kui ma ei saa sinna Euroopa Liidu parlamenti, ei ole hullu, sellest ma saan neid hääli, mis mulle on antud, kasutada, et minna kohtusse, sellepärast, et mina olen otsene kannataja. Mina olen otseselt valimistel osalenud kandidaat ja see sama e-valimised, mis ei ole siis
aksepteeritud Euroopa tasandel, siis on minule otseselt kahju toonud. Nii et inimesel, kes mulle hääle annab, on igati pidi endal õigus ja noh, ütleme kasu sellest häälest. Et, no, ma ei ole mõtet anda kellegile häält, keda sa tead, et ta läheb sinna lihtsalt oma kohta kinni hoidma või siis nii nimetud suure palga peale. Noh, mis Eestis tundub suur palk olevat. Aga noh, maailmatasandil see noh, nii suur palk ei ole. Mind see kindlasti, see palk ei tõmbaks selle, veel vähem Brüssel mind tõmbaks, sest et kui ole Brüsselis käinud, siis see on noh, täielik keto. Et ma ei kujuta ette, kuidas perega seal elada. Et see on noh, hullem kui Kabul seal. No päriselt, me ka seal pimedas ringi ei taha käia. Ja noh, neid tapmisi seal on ju igapäevased nende moslemite poolt. Et kas muidugi seda... Eesti tahabki või seda tahavadki endale sisse vedada sellist maailmakorda. Et... No jah, eestlased ilmselt ei taha ja võibolla ei taha need, kes siin väidetavalt midagi otsustavad ka, aga seda ikkagi tahavad need, kes seal tulevalt poolt kontrollivad ja neil on seda raha piisavalt palju, et nad suudavad kuidagi kas kellegi ajud kinni maksta või kellegi suud kinni maksta, aga noh, mingi seltskond meil ikka veel on, keda ei ole suudetud kinni maksta ja kes julgevad rääkida ja oma arvamust avaldada. Aga räägi 3. juunil seal Viru hotellis see kohtumine, mis on, sa ei ole seal üksinda, seal on veel sul keegi, kes, kellega sa koos teed seda? Jaa, et no koostööd on selles mõttes, et kui ma ise üritasin ruume leida, siis üldiselt tuli niisugune imelikud äraütlemised või siis üldse ei vastatudki, et siis no, võtsin siis tuttavaga ühendust, kes on ka kandideerimas parlamenti Sövolood Jürgenson, kui ma ütlesin ta eesnime õieti, loodetavasti elisin talle, et ütlesin, et teeme siis ürituse koos, et aga proovi sina leida. Ja temale tuli kohe vastused ja kohe oldi nõus. Noh, kas see on juhus? Noh, ei tea. Aga igast asja on niimoodi, et ütleme esimese tunni siis räägin mina ja teise tunni räägib siis tema. Ja muidugi pluss on ka see, et me saame ka kulud pooleks lüüa. Kuigi meie maailmavaated ei ühti, ongi hea, me saame näidata siis erinevaid maailmavaateid, erinevaid nurkasi maailmast, et me nii nimetud koos ei esine, vaid ikkagi eraldi ja erinevate, esindame erinevaid maailmavaateid, aga ma näen, et see on täiesti normaalne sõnavabaduse tingimustes, et peabki olema võimalus kõigil oma sõna välja ütelda, et mulle on öeldud, et oi, et miks sa tema koos siis, miks sa teed, miks mitte? Kui oleks tulnud keegi veel, ma oleks vabalt võtnud, oleks Tanel Talve tahan tulla, äkki tal on ka midagi ütelda, äkki tal on mingisugused põhimõtteid, millest mina ei tea. Kui sina tead, äkki ütled mulle, mis põhimõtted tal on. Ei tea. No, seda keegi ei tea, et see on tegelikult müstika, aga ta on populaarne rahvaseas. Mm-hmm. Et noh, selline see Eesti on, et ega me imesta millegüle. Just, aga ma olen täpselt samal seisukohal, et vahet ei ole, mis arvamusel inimesed on, tegelikult meil eesmärk on ikkagi üks ja me peamegi kokku hoidma, mitte nii, et oi näed nüüd keegi kuskilt, noh, mis iganes, koos liikumisest või kust iganes, et oi, et see on mingisugune venemeelne teema kohe ja mis iganes, et noh, see mõttes, et on näha, mis siin Aivo Petersoniga tehti, et ei ole nagu palju vaja selleks, et sinna riigi amaste vahele jääda, nii-öelda riigi siis valitsuse või ma ei tea, kuidas seda nimetada, seda seltskonda, et meie ei tohiks ikkagi nagu niimoodi käituda, et vahet ei ole, milles inimesega tegu on, et kui ta ikkagi tahab mingisugust asja ajada, siis tasub ta ikkagi ära kuulata vähemalt. Ja, no, Eestis. Ongi vist natuke, minu oks natuke imelik see, et kui ütleme Ameerikas on ikkagi sõnavabadus olemas reaalselt, et ka kuigi siin on, piiratakse seda, aga mitte niimoodi nagu Eestis ja üldiselt on nagu hea tavan see, et teine pool ka ära kuulatakse, siis kuidagi mida Eestis on see asi läinud nüüd niimoodi, mina ei mäleta, et oleks olnud 90-tel sellist probleemi, et teist poolt ei taheta kuulata, aga praegasel hetkel on niimoodi, et isegi konservatiivid on enne nõus liberaaliga koostööd tegema kui teise konservatiiviga. Et no, see on täiesti, nagu minu jaoks on aru saamatu, kuidas konservatiivid, no ütleme väiksemate parteide konservatiivid käivad rusikas taskus ja ei taha rääkida teiste konservatiividega. Ma ei räägi ainult EKRES, seal on veel pisikesi parteisi ja liikumisi. No ma ei saa sellest mõttest aru või siis öeldakse, et oi, et miks sa selle vennaga rääksid? Oi, Kalamus on see mees, kes rääkis Oleg Ivanoviga, et temaga küll ei saa ju. Mis siis, et ma võtsin intervju on ju.
Kui sina minult võtad intervjuus, ei tähenda seda, et sa 100% minuga nõus peaksid olema. Sa lihtsalt lased inimesel rääkida, et ma ei esinda ju, sina ei esinda minu jutupunkte. Et noh, see on, minu jaoks on see nii kõik arusaamatu, miks niimoodi tehakse, miks inimesed sellised on ja kuidas nad kui isegi, kui üritad neile asju seletada, nad ei taha kuulata. Nad keerad pea ära ja nad on omas kinni, ei. Noh, rääkides näiteks sellest Ukraina sõjast, on ju selge, kui seal on nüüd, keegi ei tea enam, kui palju neid surma saanud on, et viimased andmed olid märtsist, kui oli 1 miljon, iga päevaga asi läheb hullemaks, rohkem inimesi saab surma ja kui räägid, et seal peab olema mingid muud variandid, no vaatakse sulle otsa, öeldaks, et noh, loll ole peast või, ikka pommitame edasi, ja. Aga millal see lõpeb, mis edasi saab, sellest ja. Ei taha keegi rääkida. Täpselt, et sõda, ainult suurem ja, sõda on lahendus, jah? Ja mind on praegu kritiseeritud kõvasti selleks, et ma sinna rahumarsile lähen, et oi, et miks, et sa Putini sõber selle eest, et ei, et absoluutselt mitte, lihtsalt ma olen, lihtsalt mõtlen selle peale, et kui kolmas maailmas seda tuleb, äkki mina olen see, kes suudab seda kudagi muuta, et see ei lähe niimoodi, et äkki inimesed ärkavad, et näevad, et see asi, kui see eskaleerub see, siis see läheb tervesse Ida-Euroopasse, noh, kui palju siis meile appi tullakse, et kui ma olen siin rääkinud USA poliitikutega ja rääkinud võimalikust invasioonise Eestisse, siis kui küsid, kes appi tuleks, aga noh, kuidas sa müüd seda Ameerikas, seda maha, et Ameerika sõdur nüüd hakkab Venema vastu Eestis võitlema? Suhteliselt raske. No, appi tulemisest rääkides siis näha, kui palju siin COVID-i vaktsiinid on head teinud jutumärkides, siis kui palju neid inimesi aidatakse, kes nende probleemidega vaevlevad, et kas tuleks appi või pigem oligi see eesmärk hoopis, eks? Et sõjaga täpselt samamoodi, et lootuses, et keegi meile siin appi tuleb, et pigem mina näen seda küll, et mida rohkem seda inimkonda siit vähendada saab, seda parem on nende mõttes, et kas sõda, vaktsiinid, mis iganes toit, jook, kõik läheb kaubaks? No jah, vaata, siin ongi need suured probleemid, kui sa vaatad nende vaktsiinikahjustustega, siin ju noh, iga päevaga aina enam, isegi peavolumeid ei suuda enam seda kinni hoida. Just. Siin on neid, noh, oma tutvusringkonnas ka need vaktsiinikahjusisajaid nii palju, et see on lihtsalt jube, kuidas siin inimeste tervised ära keerata, kuidas nende immuunsussüsteem on nõrgaks tehtud. Et noh, loomulikult ja kui sa vaatad seda nüüd rohepööret, mis siis Euroopas nüüd toimub, ütleme, Euroopas toimub ju federaliseerimine praegusel hetkel. See tähendab seda, et võimu käest ära võtmine riikide käest ja noh, rohepööre on selleks ju parim asi, et samamoodi näiteks selle, kui jällegi fosforiidist rääkidega, siis Eesti riiki hakkas seda kaevandama. Seda hakkab ikkagi Euroopa Liit kaevandama, nii et noh, olgema ausad, et meie aborigeenid ei saa mitte midagi sealt. Ja kui praegu vaata neid nii nimetatud kohtureforme, mis Poolas toimuvad, kus Euroopa inimõiguste kohus võtab siis üle õiguseid Poola kohtutelt jõuga, ähvardades, pannes vangi inimesi, noh, see kõik läheb edasi, kõik edasi tuleb siia Eestisse. Ja noh, siis Eesti kohtsüsteem nii niuke nagu ta on, noh, kaotab täielikult nagu mõtte ära ja noh, meid siis kasutakse kuskil mujal ja siis kui nüüd veel rääkida Euroopast ja Euroopa siis sellest sõjaväest, mida nüüd kohe tahad tegema hakata, no see tähendab seda, et meie enda sõjaväed võetakse ära, Eesti sõjavägi kaob ära, oma kaitse kaob ära ja nüüd kujuta ette need Prantsusmaa ja Saksamaa, kes siiamaani ei ole suutnud ju isegi NATO asju täita, NATO nõudmisi täita ja hakkavad siis põhimõtteliselt juhtima seda sõjaväge, et kuidas sa nagu ilusesti ütled, et munadeta vennad hakkavad seda meid kaitsma, noh, siis on selge, et sellest ei tule mitte midagi, et meilt võetakse viimasedki võimalused omariikluseks käest ära ja ma võin kihle, et see sõjavägi ei lööks risti ette, kui tulla Eestisse rahvarahutusi maha rahustama, et noh, sinna maani see asi tuleb ja ma maksud samamoodi, et nüüd tahetakse teha ühtset maksusüsteemi. Kuidas sa teed maksusüsteemi samasugust, mis on, kus on sul näiteks Kreeka ja Eesti, kaks täiesti erinevat, üks on soe riik, teine on Eesti, on noh, Põhjamaa riik, kus on sul ikkagi suuremus ajast on kehva ilm ja vaja kütta. Et noh, see ei saa samamoodi nagu maksustada ja noh, see on katastroof tulemas, et igate pidi on tulevik tume,
Euroopa Liidu suhtes, nii et no, ma ei näe muud varianti, kui Eesti peab hakkama välja astuma Euroopa Liidust. Ja mul on öeldud, oi, me jääme nälga. Kuidas me nälga jääme, kui me 6000 aastat suutsime ise omale sööki kasvatada? Mida nüüd endale teistele ka? Ja nüüd öeldakse, et oi, et nii kui Euroopa turg ära kaob, me oleme näljas ja paljas. No, kelle... See on niisugune mõtetu hirmutamine. No Inglismaa on ju välja surnud, seal ei ole kedagi enam. Astusid, tegid oma Brexit ja korras. Kõik ühtegi inimest ei ole enam. Kõik surid ära. Ja no Inglismaa on teine asja. Seal olid ju tegelikult ikkagi nende konservatiivide nimel globalistilt võimul. Ja seda, mida nad seal tegid, on ju no, täiesti kohutav. Boris Johnson ja puhas globalist. No tema ja, kui. Ja Sunak. Nii et noh, nad üritasid, nad on, ütleme nii nimetud, ainult nime poolest konservatiivid. Mm-hmm. Ja sinna, ütleme, need Nigel Farage ju kuskile võimuligi ei lastud, et oleks tema võimuligi lastud, oleks see asja hoopis teisiti olnud. Ja praegu sel hetkel on ju nii, et leiboristid on selle nüüd võitmas valimisi ja asi läheb tagasi sotsialismusesse. Nii et ega seal midagi hõisata ei ole, aga niimoodi need võimuvängud käivad igal pool, et No jah, ongi, et öeldakse inimestele nii Euroopas kui mujal, et on ikka võrdsust ja võrdsust, eks, aga inimesed ei saa sellest aru või paljud inimesed ei saa sellest aru, et see tähendab seda, et kõik on võrdselt vaesed, mitte kõik on võrdselt rikkad ja neil võrdselt ei ole sõnavabadust ja neil ei ole võrdselt üldse mingisuguseid õigusid ja nii edasi. Eks, et see on jah, selline no, põhjatud no, kõige parem näide on see, et kuhu Euroopa läheb, see on puhas Hiina skeem. Uh-huh. See on puhas Hiina ütleme, võimumängud, et kuidas seal, noh, ütleme, kuidas see digitaalrahad, kuidas need käima hakkavad, noh, põhimõtteliselt juba käivadki Eesti on ju, tegelikult selline riik, kus juba digitaalrahan juba ammu käib. Mm-hmm. Et ma rääksin ühe USA poliitikuga sel teemal ja tema ütles, et oi, näe, Eesti ongi põhimõtteliselt näidis riik sellest, mis on digitaalraha, sest Eestis sularaha on väga vähe, no, kontrollitakse igal sammul igatsu tehingut. Nii et no, Eestis on see juba kohalegi inimesed võibolla pole veel aru saanud. Tead, seda öeldakse isegi täitsa avalikult juba välja. Mul abikaasa käis ühel transporditeemalisel mingisugusel konverentsil ja seal lava pealt täitsa avalikult inimene ütles välja, et Eesti on nii hea koht, kus selliseid asju katsetada, kõiki neid digilahendusi, mida me siin teeme, sest eestlased on lihtsalt nagu nii rumalad. Niimoodi öeldigi välja, et see ei ole üldse mingi küsimus. Ja see, et see on mudel, noh, selle ütles ju, noh, nüüd tuleb öelda endine maailma majandusfoorumi juht Klaus Schwab ise välja, et Hiina on mudel. Et, aga mis sa sellest Klaus Schwabi tagasiastumisest? Ja siin on ju teisi, noh, Bill Gatesidel on siin, või mitte Bill Gatesidel, vaid Gatesidel on siin probleeme ja teistel ka, et kes astuvad tagasi, kuninglikel perekondadel on siin terviseprobleeme, et kuidas sa seda näed ja tõlgendad, et mis siin toimub? No ma arvan, et see on rohkem nagu teater rahvale ja võibolla see on nagu üritatakse kuidagi rahustada või näidata kuskile probleeme mujale, et noh, selge on see, et noh, ütleme, natsitaustaga Klaus Schwab, ütleme, ta isa oli siis nagu väga, väga usin nats ja siis ega tema ei lase oma elutööd siis niimoodi maha minna, et see on, kui vaatad seda globalismi ja kuidas see asi üle võetakse ja siis ma hakkanki mõtlema sellele, et äkki Eesti peaks hakkama mõtlema Briksiga üldse liitumise peale. Mm-hmm. Eile oli mul jutuajamine siin inimeste, kes sellega on nagu kursis. On see ju, et IMF ja World Bank, kui nad annavad sulle laene, ja ütleme, sa ei jõua laenada, kui tagasi maksta õigeks ajaks, siis hakkavad esitama nõudmisi. No nagu Kongole nõuti neid pedeseaduse ja muid asju, siis Briksi käes saab laenata ilma nende nõudmisteta. Mm-hmm. Nii et maailm on muutumises selles mõttes, ja ma arvan, et Briks on täpselt vastukaaluks sellele hullusele, mis see lääne poolt tuleb. Ja noh, ma täitsa mõistan, miks nad seda teevad ja nad ju noh, oma digiraha peale, mis läheb siis, ütleme, kullaga kattesse. Noh, see tähendab seda, et dollar ju kaotab oma positsiooni, dollar ei ole ju kullakattega. Nii et see dollar on ju USA, on ju põhimõtteliselt ainult usalduskattega. Et noh, mille peal ta püst seisab, et ükski majandusanalüütik ei suuda sulle seda selges teha, et kui sina teeksid samasuguse raha, sa läheks kinni päeva pealt, et kui sa lihtsalt printid, et mina võlgnen sulle ja siis printid seal printerist raha ja annad välja ja kõik usuvad, et seal ongi mingi tagatis,
aga noh, tegelikuses on see üldse illusioon ja minul on aru saamatu, kuidas see asi üldse püsti veel püsib. No ja põhinebki usaldusel, aga seda usaldust on, noh, pole kunagi olnudki väga ja nüüd on seda veel vähem. Aga ega noh, Brixil ka, ega kindlasti seal on ka omad nii-öelda nöörid, millega ära seotakse. Praegu on jah, neil on vaja liikmeid ilmselt, sellepärast nad teevad seda. Aga samas hakkab jälle tunduma, et on selline vabadussõjaaegne aeg siis tulemas, et kus on selline võimu vaakum, et siit annaks võibolla hoopis nagu ise midagi teha ja kuskile poole suunduda, mitte kellegi suurega jälle ennast siduda. No vaata, see ongi, et eestlane alati saab koogutada kellegi poole, et ta ei ole ju peremees olnud, et noh, vaata, eestlase kohta öeldakse seda, et kui ori saab vabaks on ja siis mitte ta ei taha olla vabamees, vaid ta tahab teisi ori endale. Et noh, täpselt nii ongi, et noh, kui eestlasel hakkab paremini minema, siis ta ostab endale mõisa ja hakkab mõisniku mängima. Noh, selle asemel, et nagu mõtelda nagu reaalselt, noh, kellele ta näitab või miks ta seda teeb. Et, noh, see ongi, kui Eestis käid ja vaatad neid uhkeid autosid, siis jääb täitsa suu lahti. Noh, veel rohkem suu lahti jääb, et paljudel on seal Ukraina siis numbrimärgid, et sellest ma nagu täitsa aru ei saa, et ju siis põgenikel läheb hästi Eestis. No ja põgenikud on vähemalt selle raha endale saanud, ilmselt ei peagi võibolla seda tagasi maksma, aga eestlastel need autod on ilmselt jah, ikkagi Rootsi pankade omad on need autod, tegelikult mitte nende omad ja majad ju samamoodi, et inimesed tegelikult on kodutud. Ja no ongi see, et kui sul on $1,000,000 võlgu, kas sa oled siis rikas mees. Et, tavaliselt seda peetaksegi, et see mees kui sul on talu ja loomad, siis vaadatakse ülevalt alla, et noh, mis mees sa oled, aga näed, mul on 1,000,000 laenu. Mm-hmm. Ja aga ma arvan, et see aeg varsti pöördub siin, et just ka sõbraga sõitsime siin kuskil Eesti teede peale. Mingi tüüp askeldas vaikselt oma 3 lehmaga seal ja mõtlesime ka, et see aeg vist nüüd hakkab vaikselt tagasi tulema, et muru ikka kasvab ja peenra peal ka porgand kasvab ja sellised asjad, et noh, tuleb järjest sinna poole minna, siis ega midagi teha ei ole ja samas kõrvalt ikkagi, noh, nii nagu ka sina teed, et üritada seda süsteemi ka lammutada ja kuidagi oma asja sinna peale ehitada. No seda ma võin ütelda, et kas Eestis seest õnnestub süsteemi muuta? Ma kahtlen. Ma arvan, et ikkagi meil on vaja liitlasi ja see süsteem üldse tuleb välja poolt lammutada ja samamoodi. Sellepärast ma ütlengi, et Eestil on vaja korraliku siis konservatiivset USA suursaadikut. Siis hakkab juba midagi muutuma. Siis hakkab muutuma, kui me meedias räägime, välismeedias räägime, mis Eestis toimub. Noh, see on minu aru saam, kui ma vaatan Eesti seespoolt, kas neid jõude, kui palju neid jõude on. Ma usun, nad koonduksid, kui nad näevad, et on mingisugune reaalne variant süsteemi muutumiseks. Aga noh, selleks ongi vaja seda, et me hakkaksime nagu koonduma ja ühtsemalt asju tegema. Et, no, muidugi iga üks võib oma asja edasi, aga samas olla nagu koalitsioon. Just. Ühtne koalitsioon ja ütleme kas või noh, nende sama COVID nimede kirjadega, me saaksime varum väga hästi, saaksime koostööd teha ja saaksime niimoodi võimu haarata. Ja tegelikult on juba näidatud, et seda annab teha seda koondumist tegelikult, et see sama autode sõit, mis oli. Väga paljud inimesed tulid kokku, nad kindlasti kõik ei arvanud ju täpselt ühte moodi, aga kokku nad tulid ja see sama terveesti.ee leht on ikkagi üleval, siin on kenasti 20 punkti kõik, mille poolt ja vastu me siis ka nii-öelda oleme, eks ju. Aga seda saaks nagu jah, tuleb natukene täiendada, ajad muutuvad. Et seda kuidagi natukene kooskõlastada sellega, mis meil siin praegu on ja sellel pinnalt annaks ikkagi ju päris suuriseksid noh, rahvaliikumisi käima tõmmata nii-öelda. Ja teine asi, millest me ka natuke ennem sinuga rääkinud oleme, on ikkagi peab mõtlema, ütleme, nagu see ühtsele konservatiivsele meediale. Et kui siin Euroopas konservatiividel käib juba siin mõte, et tuleb teha ühtne selline kuidas eesti keeles on voogedastus või streamingu platform koos oma serveritele, kus ei saa keegi Facebook või Google ei saa neid seal ütleme allapoole tõmmata või maha tõmmata. Ja kui teha ühtne siin platform ja ka siis ütleme Eesti tegijad oma vahel ühineksid selles mõttes, et koostööna
ja ma usun, et me saaksime selle sellise platvormi täitsa Eestisse sisse tuua. Ja kui juba on ikka konservatiivne meedia olemas, noh, siis siit edasi me saame ju palju muuta, sest et ütleme, nagu Viktor Orban ütles, et noh, meedia on kõik, meedia on see võti, millega siis konservatiivset maailmapilti edastada. Et noh, see on üks väga tähtsaid osasid ja sellel teemal me ka siin räägime ja mõtleme ja üritame neid asju edasi panna, sest et kui igaüks hakkab eraldi streamingus servicit teenust arendama, see läheb nii kalliks. Ja see on nii mõtetu, aga kui me teeme kõik koos ja pärast poole siis vastavalt nagu siis frantsiisina kasutame seda, ma usun, see on täitsa võimalik ja täitsa taskukohane ka ütleme Eesti konservatiividele. Ja sellele, et meedia on oluline asi, sellele ei saa kuidagi vastu vajalda, sest vaata, mida siis vastaspool teeb, eks ju. Noh, pidevalt käivad ja sellised meediaoperatsioonid, et see on üks noh, põhiline asi, millega inimesi mõjutatakse ja õiges suunas siis suunatakse. Jaa, noh, see on terve õppimine. See ju on, noh, samas on need meediaoperatsioonid nii läbinähtavaks muutunud ja nii amatööriseks läinud, et noh, mus on kell vähegi mõistus peas on saab aru sellest. Aga no, kahjuks siin noorem põlvkond on läinud seda teed, et no, nad infot otsivad hoopis valedes kohtades, näiteks siin Ameerikas inimesed ütlevad, emad saavad oma uudiseid TikTokist, et no, mis pagana uudiseid sa sealt saad. See on seda, et neil on loogiline mõtlemisvõime ära kadunud, nad ainult vaatavad mingi klippi ja seda usuvad, et no, see on suur probleem ja kuidas me seda mõjutada saame. Seda on väga raske, et kui oled üritanud panna näiteks natuke konservatiivsemat asja sinna TikToki, see tõmmatakse kohe maha. Paar käredamat sõna, kohe on blokid peal. Et no, palju hullem kui näiteks Facebook. No jah, eks jah, noorema generatsiooniga on ikkagi see teema, et vanemad on need, kes peavad selle TikTokist kuidagi siis üle olema või üldse mitte laskma teatud vanuses lapsi sinna telefoni lähedalegi üldse. No tegelikult see on väga lihtne. Ameerikas mõnes osariigis on tehtud seadus, et vanem peab siis autoriseerima need appid, mis on siis lapse telefonis. Ja ütleme, neil on siis vastava portaali abil no, õigus valida, mida laps võib kasutada seal. Mm-hmm. Nii et see peakski olema otseselt vanemate vastutada. Mm-hmm. Kas ta lubab seda appi kasutada või kas seda üldse tohib seal telefoni sees olla? Ja siis ka no, mida vastavalt siis vaadatakse, et ma arvan, et see peaks olema kuni 16, peaks olema kohuslik ja ma arvan Eestis, no ma tean, et see tehniliselt on väga lihtne teha, nii et keegi ei saa ütelda, et see on no, ilmvõimatu ja vanematel peab olema kontroll oma laste selle sisu üle, muidu tulevadki sellised imelikud transuideed ja rindad ära lõikamised ja muud asjad ja laste segadusse ajamine, et ja mina ise ka ütlesin eelmise aasta siis Budapesti konverentsil, ütlesin seal küsiti, et noh, et kes on süüdi, siis ma ütlesin inimest, et teie vanemad ise olete süüdi, te peate silma peal hoidma oma laste, te peate vaatama, mida seal koolis õpetatakse ja teie kohustus on siis õhtul mitte pitsat süüa, vaid rääkida lastega vastavatest teemadest, kui neil on need probleemid, et ma tean enda käest, no, mina olen neid jutuajamisi oma lastega pidanud, et noh, peab leidma selle aja ja peab vaatama, mis on siis lapse tervise seisund ja noh, ütleme, psühiline seisund ja noh, ja mis muidugi jama kooli saatakse, aga selle tuleb kodus asjad selgeks rääkida. Mina olen nõukaajal sündinud laps ja meil kodus rääkida asjad täpselt selgeks, mida uskuda, mida mitte uskuda ja noh, see asi toimis. Keegi ei uskunud ju, mida vreemest räägitakse, kuidas siis nüüd ERR-i asja usutakse. No, minu jaoks on see aru saamatu. Nii et ma ütlen, et vanemad peavad võtma tõsisemalt oma laste kasvatamist, et ta mitte lootma kellegi teise peale. Jaa, ma olen täiesti nõus, et noh, võibolla mõni vaidleb sellele vastu, et oi, et laps peab saama ise areneda ja kõik see, eks ju. Jaa, aga siis sa annadki, sa ei anna last ju lihtsalt, et ta läheb kuskile karjamaale koos lammastega ja seal õpib mingisugused asju. Ta läheb sinna globalistide urkasse, kus hakatakse teda igale poole sikutama, kuhu vaja ei ole. Et ainuke võimalus ongi see, et vanemad, jah, nii nagu sa praegu väga hästi kirjeldasid, kõike seda teevad, et meie täpselt samamoodi oma lastega, et meil on iga lõunasöök ja õhtusöök
kõik on siuke lamemaalaste kokkutulek, et vähe ei ole, et nad on kõike seda infot kuulanud ja koolis nad võivad rääkida neile globaalsest soojenemisest ja igasugusest PLM-idest, ja aga meie lapsed teavad, et no see on lihtsalt jutt. Ja, no nii need asjad peavad ka olema, nii peabki see asi käima. Ja, aga aitäh, Maik. Me oleme nüüd päris pikalt vestlend, et kui sul on veel midagi öelda, siis mina tsenseerima ei hakka, võid veel midagi rääkida, aga minul küsimused iseenesest on otsas. Ei, ega mul muud ei olegi ütelda kui inimesed, et kindlasti hääletage minu poolt. Ärge uskuge neid mõjutatavaid, neid nii nimetud küsitlusi, no, kes seda neid küsitlusi korraldavad, see on selge, et see on ju... on see asi nii kallutatud. Ja teine asi see, et tulge 3. juunil minuga kohtuma. 3. juuni kell 18:00 siis Viru hotellis Tueto konverentsisaalis. Et saate kuulata siis viimaseid uudiseid e-valimiste vastase võitluse kohta ja saate ka mulle siis küsimuse esitada. Tänud! Ja suur tänu sulle ka ja ikka palju jõudu! Tänud! Nägemist! Kogu eelnev info jõudis teieni tänu inimestele, kes on Vanglaplaneedi portaali tegevust toetanud. Kui soovite samuti info levitamisele kaasa aidata, siis selleks on mitmeid võimalusi. Näiteks liitudes Vanglaplaneedi vastupanu liikumise tasulise paketiga, saate ligipesu lehel olevatele pikematele intervjuudele julgete ja inspireerivate inimestega. Lisaks saate eelisjärjekorras vaadata mõningaid Vanglaplaneedi videoid juba enne seda, kui need avalikuks tehakse. Vastupanu liikumise tasulise paketiga liitumiseks minge vastupanu liikumise lehele ja leidke üles nupp liitu. Seejärel valige endale sobiv periood ja toetussumma. Ühe kuu hind on minimaalselt 5 eurot, aga kui valida juba pikem periood, näiteks 6 kuud, siis teeb see hinnaks kõigest 2,56, mis on vähem kui ühe tassi kohvi eest küsitakse. Teine võimalus Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada on tellida tooteid pärismaalase e-poest, kus on saadaval lai valik naturaalseid, kvaliteetseid ja tugeva toimelisi toidulisandeid, et hoida end tervena ja energilisena ka olukorras, kus meie keha peab toime tulema stressi, saastunud toidu, vee ja õhuga. Muidugi võib Vanglaplaneedi toetuseks teha ka lihtsalt rahalise annetuse ja see ei pea olema üldse suur, sest teadlik inimest arv, kes enam peavoolumeedia ajupesu tarbida ei soovi ja eelistavad selle asemel jälgida alternatiivmeediat, on märkimisväärselt kasvanud ja see trend jätkub ka edaspidi. Kui peavoolumeedia väljaanded küsivad oma lugejatelt enda poolt pakutava pahna eest lisaks reklaamitulule veel umbes 10 eurot kuus, siis Vanglaplaneedi portaalis ei ole artiklid maksumüüri taha peidetud ning selle asemel loodan ma lehe jälgijate vabatahtlikule toetusele. Vanglaplaneet on tegutsenud alates 2008. aastast ning tänu toetajatele olen ma oma kodus suutnud üles seada stuudio, kus saan teha saateid ja intervjuusid ning plaanin seda veelgi edasi arendada. Kõikide artiklite tõlkimise ja toimetamise, saadete, videode ja intervjuude filmimise, videotöötuse ja muu sellisega tegelen ma ise. Ja isegi mõne eurone toetus igakuise püsimaksena on juba suureks abiks. Täpsemad juhised selle kohta leiate Vanglaplaneedi lehelt toeta nuppu alt. Ja muidugi suur tänu kõikidele neile inimestele, kes on seda juba teinud. Veel üks lihtne võimalus alternatiivmeedia toetamiseks on ise selle levikule kaasa aidata. Kogu Vanglaplaneedi lehele üles pandud sisu on seal selleks, et see jõuaks võimalikult paljude inimesteni. Ja igaüks võib sealt võtta enda jaoks kõige olulisema info ning jagada seda oma sõpradele ja tuttavatele. Kui hakkate nendel teemadel avalikult rääkima ja arutama, kus iganes te selleks võimalust näete, siis avastate, et sarnaselt mõtlevaid inimesi leidub ka seal, kus te seda kõige vähem ootate. Üks oluline asi veel. Kuna sensorid näevad kurri vaeva, et Vanglaplaneedi poolt avaldatud sisu levikut tõkestada, siis soovitan kindlasti liituda ka Vanglaplaneedi uudiskirjaga. Ja nii ei jää ükski oluline postitus märkamata. Suur tänu kõigile, kes on Vanglaplaneedi portaali tegevusele toeks olnud ja eestlaste vastupanu vaimu kasvule kaasa aidanud.